Махачкала. Апкайын хайрар хулматлу иллешар. Дагыстани радиоин эфири агул жалан передача бір хочучая. Микрофон дикай битимазаевалу изе. Пультуни Вагабова Зайнаб. Ахира хабар реценде чин юркалиян. Нах Махачкалы правительством хулафой шиная сеть маджлис проектный комитете играми программы яс развитие Дагыстандин Валаетин. Агавиф маджлис сеть заместитель председатель региональный кабинете Вакилырин Рамазан Алиева. Мин джалрилди проектный комитете АЯФ джалла хаулрикис эпуна Валаетин. Членар советин устойчивое развитие сра приоритетной программы яс Дагыстандин Валаетин хакилин геликея терикес. Членар общественной идары бринра Эльмингур Харяс. Хамиштин кар акас башламиш акас кучунаев эпуна. Хаме программы ликар аркай аяв дагустенди якуиса эпун. Идехала хаме кар сейсрец аяв давопуна. Агай Рамазан Алиева. Яан ягас вазифае. Ахинаев арыйлык убакас хаме программа инсанар куче файди бакас кар акас алучу бакас электронную услуга брилди. Течимич душуна. Герихди аяк эжер завалар кагали МФЦ люхун чибрика электронный калибарилди. Кара инсанарифас чипифас коня арыи, ликенес верегилди, аясу алар бадалары, правительство илти, валаетин. Хэм маджлисил карага дюнуи, хэ журиясу алари кесра, кучун кенге аятари кес. Указели хакелин Дагыстани валаяти Рамазан Абдулатипова, Алина Яцея вакил туризм диасра халқи дин иш пеше курыряз Дагыстани валаяти Рабия Цакавова. Нах Цея вакил Ачимиш Аркаев, Маарака файшиную правительство Дагыстандин. Хэм Мааракаил Альдяуи сеть заместитель председателем правительства Дагыстани валаятин Анатолий Карипов, хакел отделением пенсионной фондуни Урусеттин Дагыстани валаятин Махамад Исаев, вакил туризм диасра халқи дин иш пеше Курыряз Дагыстан валаятин Рабият Закавовара, Карали Хунчибура хами министерствин. Мисал Анатолий Карибова киттерхуни фиден курар лихунар акун канди аячина хами идары. Келифай шунканди ясу аларбадалара. Фи курар акун канди ячинара ми министерствы алчифайдибас туристер валаятити. Ачубаз Дагыстан федеральной целевой программы яра. Каракай карак убари касара багулюфай аядихан Северокавказский валаятери. Аязу аларбадалара хәр корари ас. Указели хакелин Дагыстани валаяти Рамазан Абдулатипова нак Алина Яцея вакил министерства и печатинра информацин Дагыстани валаяти Рашид Акавов. Куалакасе яганди удихай хаме кулугилас алайкуни Бурулия Такболатова. Духуба бурхунай министерствера люхунаринра социальное развитие Дагыстан валаяти алайкунай Хазбулла Гаджигишиев Алиная Расул Ибрагимов. Хакели Дагыстани валаяти Рамазан Абдулатипова аттюная мухнанди гадюичина цея памятникра музейра Русатзе Тарих Эгов. Аркагилди икрара куная хаме музей Имам Шамилен Тур Али Кючеи. Мекар аттюная в дело курар фахума кунае. Багулюфай ая махтабар вузар ферминдай дело брифас весвере мух эпуна. Шаурдин я. Чун юрк оления ая хабарырил. Сагдия турей чун.